Scéal beag dasagan Inniu, Mo Ghrá Sibh go Léir. Uair a bháin bhí Mammy Bear, Daddy Bear agus trí bhéirín ann. An chiad bhéirín, an dara bhéirín agus an tíú bhéirín. Gach ihe agus na béiríní á gcuid a chola deirech Mammy nó Daddy an rud céanna leo a gcónaí. Mo Ghrá Sibh go Léir. Sibh sin na béiríní is fearr Dhein. Ihe bháin tríos do Mammy Bear iad a chur a chola agus a ráló Sibh sin na béiríní is fearr Dhein. Thosnaigh na béiríní a cuineamh. Chun is háis a go siad. Chun is háis a gutsa gur sin na béiríní is fearr Dhein. Bhór Nadí a dúirt le mé sa Mammy Bear. Nuair a chnoic bhór Nadí sibh an chiad ihe dúirt sé agus is maithas cuí le mé dúirt sé. Seo iad na béiríní is diise dá bhaca mé riamh. Dá bhaca éan duine riamh. Bin freagar amach. Thocraigh na béiríní síos agus chuadar a chola go sonna sásta. Ach lábháin thosnaigh an chéad bhéirín a cuineamh. B'éidir go raibh an dá bhéirín eile níos fearr ná é. Bhí fionna bán ar son, agus ní raibh éan an na bán ar hain. B'éidir gur thaithn fionna bán go mór le na Mammy. Thosnaigh an dara béirín a cuineamh. B'éidir gur fearr le Daddy an dá bhéirín eile ná mise, a siise le féin. Bóchalí se hiad, agus cailín se mise. Dairigh an tíú béirín buartha chomá. Tám se beag bídeach ar sisin. Tá dá bhéirín eile níos mó ná me. An ihe sin chuir na béiríní ceist ar Rógairí Beaga. Ceoch a gcuin is tíise leat. Ceoch a gcuin is mó bhfuil ceannagat ar. Ní féidir go bhfuil an ceannagat ar an go léir. Is féidir ar sa Daddy Bear. Seo mar atá an Scéal. Nuair a leag do Mammy súgartha an chiad lá agus dáirdigh Daddy Bear an chiad bhéirín go grábhar, dúirt sí, sin é an chiad bhéirín is ála dá bhaca éana riamh. Cé ná bhfuil éan an na bán armsa? Is cuma féin dá ar sa Daddy agus thug póigín dó. Agus nuair a leag do Mammy súgartha agus fiog sé suas an dara béirín, dúirt sí, sin an dara béirín is ála dá bhaca éana riamh. Cé nach bóchail mé? Cailín nó bóchail is cumalinn ar sa Daddy, agus thug sé baróg fuairte. Agus nuair a chnoic do Mammy thusa, dáirdigh Daddy Bear an bábín isteach an na bhaclainn, dúirt sí, sin an tíú béirín is ála dá bhaca éana riamh. Cé go bhfuilm cho beag sa? Beag nó mór tá grán Dhein a gcuin duit. Sin é mar sin, an tíúr is fearr agus is ála Dhein. Mo Ghrá Sibh go Léir. Agus chuig na béiríní is fearr Dhein a chola agus iad sonna sásta. Mar bin an freagare a bar. Slán go fóilí!